Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya Youth Union member ún bekkún bála asó bóli acá gorí. Iyántun 45 rights asé ammátun. Rohingyar mutalek de asé ekkán tuli aiccé, Rohingya loi de asé ítara. Rohingya sáth diyé de dehá za. Ar bútore Arakan Army de asé, war crime goijjé, sisiya Rohingyare zulum seton goijjé, cót cót manúic mari félaiyé Rohingyare, mani, thal thal maijjé de, motor loi de asé, drone loi maijjé de, iín de asé, bekkún tuli ainné, etolla ítaralla ICC r mazé case gorá zaibo, hotá yián hoiyé. Ehón iínor fúañti fúañti RSO yó fúañti aiccé bóle. Zendilla ibá de asé, ítara de asé, oinno tonzim ókkolore de asé, giya bóle hoó terrorist merrorist hoóine, ya 45 rights asé, ítarare tuli ainné. Ya, RSO zonno asé, ibá de asé Rohingyare zulum hone hom no goré. Hotá buzí faijjó né, Rohingya ókkolore zulum goijjé, Rohingyare lut goijjé, fac goijjé, hotá iín ainné. Bála manúic ziín asé iín eriya. Ar gurufe gurufe guzorot diya. Ar za zodi zaha yiáno zodi ARSA zodi aito, ettún ar kelma social media fari zaito mone hoó. Ehón de asé, bála manúic, bála ham goijjé de, gunda ókkol eriya. Asóle, age añára decór mazé ba,